Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Days Gone uff Pälzisch. So, jetzt möcht ich grad mal gucke, ob das Hauptmission is. Story. Ein guter Soldat. Story, ja, da steht aber auch überall Story dabei, ne? Na gut, Garrett kann ich allerdings am wenigste leide. Und den Knetkopp loss ich ach warte. Wenn's ganz, ganz dringend und wichtig wär, würden mer die annere Missione net agezeigt werre. Wir gehen mal kurz druff uffs Bike und machen sofort hier unser Schnellreise-Mission, Schnellreise. Liefern die ganze Ohre, die mer von der Horde ham, in Diamond Lake ei, damit mer do vielleicht noch e bissel uffsteigen. Mir wär's nämlich wirklich lieber, wenn mer dort was kriegten, weil dort gibt's halt die geile Bike-Upgrades, die möcht ich halt hawwe. Wizard Island hat de Mechaniker leider nur Repariere zur Verfügung und die Waffe dort hab ich mir schon gekaaft. Weaver, ja, ich kann dich kaum noch hören. Schlechte Verbindung. Das ist die Hölle. Ein Wunder, dass das überhaupt funktioniert. Hey, ich weiß, wo du einen MP3-Player findest. Okay. Okay, wo denn? Ich war in einem Flüchtlingslager an einem Community College, das überrannt wurde. Ah. Ja, das Community College östlich von hier, beim Highway 97? Ja, genau das. Mit so einem komischen Tier als Symbol. Egal, als wir weg mussten, musste ich alles zurücklassen. Auch meine Mucke. Scheiße, ich muss los. Meld dich, wenn du da bist. Weaver, Ende. Okay. Klar, Weaver. Was auch immer du meinst. Das heeßt, mir gucken in seinem alte Scheiß, wo er sich versteckt hat, ne? Der hat sich ja wohl anscheinend beim Community College hier versteckt. Do könne mer auch e Schnellreise dazu mache, zum Nero-Kontrollstation uffm Footballfeld. Sehr geil. Do is der wohl hier evakuiert worre. Und dann könne mer do noch seinen MP3-Player suche. Ja, geiler Scheiß. Mache mer zuerscht die Plündercamp-Sache, dann der MP3-Player und dann die Schierling. Ja, ich hab jede Menge Scheiß. Ja. Mehr hab ich nicht. Boah, 994 Vertraue, efach mal so. Was? Was is mit Fancy Pants? Okay, mir holen uns nochmal unser Schalldämpfer. Und mir holen uns nochmal Splittergranate. Okay. So. Das reicht eine Weile. Ja. Sonst noch was? Okay. Jo, hervorragend. Corporal St. John. Quatsch. Wir sehen uns. Später. Sollt ich natürlich noch zu Kouri die Mission abhole, weswegen ich überhaupt hier bin. So. Deacon, gut. Ich habe eine wichtige Mission für Sie. Darum bin ich hier, Sir. Eine Gruppe Plünderer greift die Versorgungslinien an unserer Südgrenze an. Ihre Position finden Sie auf der Karte. Wir glauben, dass sie ein Höhlennetzwerk südlich von Crater Lake als Basis nutzen. Höhlen, okay. Ich habe nicht genug Ressourcen für einen direkten Angriff. Also ich soll da reingehen, leise, und sie erledigen. Das Vorgehen überlasse ich Ihnen, Corporal. Wegtreten. Okay, eine Horde Höhlenmenschen. Greifst du dich nicht an? Warum bist du noch in meinem Hindernisparcours? Warum schlägst du dich selbst? Warum schlägst du dich selbst? Sarge. Willst du ihn noch mal? Gucke mer mal, wo die sin. Okay. Alles klar. Dann machen wir eine Schnellreise zum Spruce Lake. Und von dem Plünderercamp fahre mer dann hier. Dann kümmere mer uns mal um die Bande Höhlenmenschen. Dann sin mer eigentlich auch relativ in der Nähe zum Community College. Zwischendurch sollt ich vielleicht emol tanke gehe. Und dann schaue mer mal. Ja, 78 %. Also das mit dem größere Tank hat sich echt gelohnt. So. Colonel, ich habe Sergeant Foster gefunden. Sie ist jetzt auf dem Rückweg. Oh, Moment, hier is en Hinterhalt. Was Danke, denn? Sir. Ich melde mich später nochmal und frag, wie es ihr geht. St. John, Ende. Hat do net ewe ener gestanne? Und hab ich net auch ewe das rote Laservisier von nem... Naja. Naja, do liegt auch noch so en netter drin. Kommen, O'Brien. Ich weiß, dass du mich hörst. O'Brien jetzt auch noch? Drifter? Hätte nicht gedacht, dass ich noch von dir höre. Dein Funkgerät war aus. Ja, ich hab's ausgestellt. Hör zu, ich brauch deine Hilfe. Okay. Ich höre. Meine Frau, die Frau, die wir gesucht haben. Ah, ja, ja, ja. Ich erinnere mich. Ich hab sie gefunden, O'Brien. Sie lebt. Das ist unglaublich, dass sie es rausgeschafft hat. Hör zu, ich hab keine Zeit. Ich hab sie gefunden, sie lebt, aber sie wird von der Miliz festgehalten. Von den Typen, die du erwähnt hast. Das tut mir leid. Okay, hör zu, ich brauch dein verdammtes Mitleid nicht, ja? Ich brauche deine Hilfe. Sie halten sie fest und ich komme da nicht hin, okay? Du musst mir helfen, sie zu befreien. Du weißt, dass das nicht geht. Einen Moment. Okay, aber zuerst musst du was für uns tun. Oh Gott. Sag an, ich mache alles. Lass dieses Mal das Funkgerät an. Ich melde mich. Okay, O'Brien. O'Brien! Verdammt! Das wird lustig. Moment, jetzt bin ich hier noch falsch gefahre. Oh. Ein Hirsch auf der Straße. Weißt du was? Früher wäre das eine schlechte Idee gewesen, aber ist es immer noch. Erwischt. Sorry. Also sorry, aber wenn die mir's wirklich so leicht machen. Und e bissel Fleesch braucht man ja ach. Colonel, Sir, mache Meldung. Oh, jetzt sind die nur noch am Babble. Corporal St. John, Sir, ich wollte nachfragen, wie es Sergeant Foster geht. Foster, ja, ja. Sie wird wieder. Danke, Corporal. In Ihrem Bericht loben Sie Ihre Taten und Ihren Mut. Man sollte Sie belobigen. Ja, danke, Sir. Sie ist eine Kämpferin. Wir sind alle Kämpfer, oder? Es wundert mich sowieso, dass Deek net schon längst en Sergeant is, weil ohne Scheiß, was der Typ alles geleistet hat eigentlich, der allee Horde killt, was sonst kein anderer hiekriegt. O'Brien, okay. Der müsste längst Sergeant oder Lieutenant sei. Triff mich bei den Koordinaten, die ich geschickt habe. O'Brien, Ende. O'Brien? O'Brien? Oh, Scheiße, er ist. Verdammt. So, wo hat O'Brien jetzt was geschickt? Ja gut, etwas abseits vom Ganze, ne? Jetzt fliegen die Aufträge geradezu rei. Vor e paar Tag noch, vor e paar Aufnahme, überhaupt nix und jetzt hämmer schon zig Dinger hier. Captain, ich hab die Plünderer gefunden, die unsere Trupps angreifen. Genau da, wo Sie gesagt haben. Corporal St. John. Gut. Brauchen Sie Hilfe? Die sehen ziemlich fertig aus. Ich denke, ich schaff das schon. Viel Glück, Corporal. Kouri, Ende. Ah, da is der Typ gefunne worre grad. Aber da hämmer auf jeden Fall en Eistieg. Also ihr dachtet, ihr baut hier ein Camp und die Miliz sorgt für Vorräte, hm? Ist das so? So einfach läuft es nun mal nicht. Aha. Achtung, den kriegen mer. Volle Kanne Headshot. Tja. Irgendwo müsse mer uns ach dahinter verstecke. So, das hat geklappt. So. Halt mol de Gaul. Ah ja, da stehn zwee. Ich brauche Schrott. Ja, jeder braucht Schrott. Das war's! Das war's! Hey, was? Huch. Oh. Wow, von do aus noch en Headshot gelandet. Net schlecht. Feuer frei! Wow. Oh, das war hässlich. Ja gut, jetzt brauch ich an sich ach keen Schalldämpfer. Und dahinter. Ja, einer steht noch. Ah, das is der. So, waren das jetzt alle? Okay, ja, das war's. Eine Horde Höhlenmenschen, 100 Prozent. Trophäe erhalten in Silber, Plündercamp-Jäger. 2750 Vertraue gibt's in Diamond Lake. Hey, Plündercamp-Jäger, 100 Prozent. Geil, dafür gibt's noch was freigeschaltet. Rock Chuck. Und das individuelle Design, Akzent St. John, Plündercamp-Jäger. Ja, geil. Was es heißt zu überleben. Story-Mission. Ja, saugut. Wir kriegen noch en Fertigkeitspunkt. Schau mer grad, in was mer das investieren. Überleben, gibt's noch irgendwas Tolles? Ja, Motorradreparatur. Bei geringer Gesundheit en Adrenalinstoß. Doppelt so viele Pflanze. Ja, mache mer das mit dem Adrenalinstoß. Neuer Schwung. Wenn deine Gesundheit niedrig ist, wird dein letzter Rest Adrenalin aktiviert, damit du länger weiterkämpfen kannst. Corporal St. John an Diamond Lake. Kommen. Corporal. Captain, die Plünderer an unserer Südgrenze, die wurden neutralisiert. Sie sagten unserer. Sir? Sie waren lange Zeit Drifter, St. John. Manchmal dauert es ein bisschen, bis ein neuer Rekrut sich als Teil einer größeren Kraft begreift. Ich wusste nicht, ob Sie das schaffen. Hey, dann bin ich jetzt wohl in der Armee. Tja. Das sind Sie. Wegtreten, Corporal. Bessere Keule. Ja, Sir. St. John, Ende. Und diese bessere Keule ist sogar besser als das, was ich hab. Na, dann nemme mer uns die. Boah, das sieht aber hardcore heftig aus, das Zeug. Corporal St. John, hier spricht Colonel Garrett. Leck mich. Ja, Sir. Corporal, gut, ja. Es gab noch einen Verräter unter uns. Er war ein Spion der Anarchisten. Anarchisten. Schon wieder. Ja, Sie erinnern sich, er floh, bevor wir ihn verhaften konnten. Die Verfolgung Richtung Norden blieb erfolglos. Sein letzter Standort ist auf Ihrer Karte markiert. Wir brauchen ihn lebend, Corporal. Wir müssen herausfinden, was er hier wollte, was er weiß, was seine Gruppe plant. Bessere Metallaxt ist sogar noch besser. Wie wir alle. Wie wir alle. Wegtreten. Oh je. Der Anarchistenspion hieß das, glaub ich, die Quest. So, jetzt hab ich sogar noch e bessere Nahkampfwaffe gefunde. Ja, geiler Scheiß, ohne Witz. Richtig cool. Und keine Ahnung, was ich mit dem Gift mache kann, was ich geplündert hab, aber wir werden's noch erfahre, denk ich. Dann hätten mer des erledigt. Die Quest müssen mer nimmi abgewwe. Dann wär des hier, do wär noch en Kopfgeldjäger-Quest. Mache mer die doch gleich. Ich möcht nur noch. Hier spricht Ricky für Lost Lake. Oh Gott, die aa noch. Ja, Ricky, was gibt's? Ricky, Boozer, kann mich einer hören? Deacon an Lost Lake Camp, kommen! Ich wollte nur hören, was Eddie sonst noch braucht. Sie. Ah, nur auf derselbe Länge. Verdammt, Ricky, keine Ahnung. Iron Mike sagte. Boozman, Ricky! Mach sie fertig, Boozman. Mach sie fertig. Hier is leider kein Benzin mehr. Schade, schade, schade. Ich hätt gern noch e bissel Benzin geplündert. Corporal St. John, ich muss Sie sehen. Ich bin im Diamond Lake Außenposten. Was zur Hölle geht hier ab? Ich komme so schnell ich kann. Ah, do is Benzin. Hervorragend. Drum ging's mer nämlich. Hier is aa noch so e kleines Zeltlager. Do wird's bestimmt noch Scheiß zum Plündern gewwe. Sag net, ich hab genug Kerosin. Ja, do fehlt's mer einfach an Kanne. Wow, Brecher, oder? Nee, Rager. Noch schlimmer, noch übler. Ah nee, normale Bär. Trotzdem heftig genug. Okay. Dann. Nee, Rager. Das war's schon? Okay. Hätt ich jetzt aa net gedacht. Ja, Rager-Ohr. Das ging jo ziemlich fix. Ja, die werden offenbar immer weniger Problem für mich, die ganze Bestie. Aber do hinne is noch was, ne? Bei de Zelte. Styropor wieder. Dose und Gift. Ja, warum auch immer beim Barbecue die Giftdose sin. Gut, dann kenne mer jetzt tanke gehe. Dann mal los. Das sind immerhin 29 Prozent, die ich aufpumpe kann. Fertig. Sehr schön. Und mir gehen direkt weiter. So, desmol mache mer's allerdings net so, dass mer die Quest abgrase, weil ich das Gefühl hab, mit O'Brien geht's in der Hauptstory wirklich weiter. Und ich mag erscht mol diese Newestory. Plünderer-Camp-Missione, Kopfgeldjagde, MP3-Player finne, Wasserschierling besorge. Dann kann mer das Zeug noch Wizard Island wieder trage, kann das de Leut bringe, das ganze Zeug. Und kann dann noch emol mit Colonel Garrett spreche. Und dann die O'Brien-Sache. Und ich glaub, ja, Schutz für die Schwachen gibt's außerdem ach noch emol. Also wir sind schwer beschäftigt, wie's aussieht. Ja, und die sind bei der Skihütte, owwe, wo ach Taylor war. Hoppla. Ich fahr langsamer bei so, hoppala, bei sowas. Ja, dass hier nochmol Seile vielleicht gespannt sind. Ih, Witch. Beziehungsweise Kreischer. Die sollte mer mol relativ schnell eliminiere, diese Kreischerinne. Hier sind nochmol normale Freaker. Sollen se mol mache. Und weiter, weiter, weiter. Wow. Wölfe ach noch. Oh Gott. Sorry, Wölfche. Oh Gott. Moment. Alles verwirrt. Ah, okay, cool. Hä? Über die eigene Füß gestolpert, hä? Wollt nämlich grad sage, die macht mich jetzt bestimmt fertig. Oder die kann das unterbreche, während ich hier am Wolf wühle bin. Ich glaub aber, ich hab wirklich genug von dene Freaker geweckt grad. Aber sorry, das mit de Wölfe, das muss ich halt mache, sonst rennen die mir die ganze Zeit hinterher. Und dann muss ich mit der Pistole schieße. Captain Kouri sagt, er sei einer der besten Fahrer. Wenn er Sie abhängt, werden Sie ihn nicht mehr einholen. Ah, dafür brauch ich noch mein Bike. St. John Ende. Okay. Alles klar. Wenn ich dafür mein Bike brauch, dann mache mer noch schnelle Reparatur. Ich krieg das schon hin. Bin halt ach volle Kanne in den Wolf reigefahre. Und ich denk, vom Sprit müsst es ausreiche. Und wenn das en guter Fahrer is, dann schaue mer mol. Ich bin ja einer von de schlechteste Fahrer mit Abstand. Also als Spieler. Deek is wahrscheinlich voll de Typ. Aber ich, ja. Ihr wisst selber, wie ich Bike fahr. Okay, dann gucke mer uns erscht mol hier um. Plündern noch den ganze Scheiß, den's hier gibt. Kanne. Kanne, Bierflasche, Dose. Gleich mol Napalm-Molly noch mache. Kann mer nämlich gleich de Lappe nochmol plündern. Und do is noch jemand tot. Na, also. Colonel, ich hab ihn gefunden. Jo. Do is er. De Kerl. Okay, hinterher. Komm schon, du willst es mir schwer machen, hä? Du Scheißkerl! So en derfer Stimm. Du Scheißkerl! Es is natürlich ach die schänscht Gegend, wo mer hier rumfahre könne. Wow! Drecksau. Boah, is das heftig. Der schmeißt mit dem Molotovs. Der is immer richtig harter Scheiß. So, komm schon. Aber die Mucke, die Mucke is geil. Hoppala. Drecksack. Okay, komm schon. Wir müssen hinterher. Hochlade. Boah, Alter. Boah. Scheiße. Gott. Volle Kanne erwischt. Schnell hinterher, hinterher. Boah, war das mies. Nochmal Heiler. Und dem Scheißtyp hinterher. Das is ja richtig asozial. Ah, der hinterlässt noch e ordentliche Spur aus Molotow-Cocktails. Scheiße. Okay. Stell's uff. Reparier de Motor. Schnell. Kann das wohr sei? Ja, das reicht schon. Druff, hinnerher. Das is sowas, deswege kann ich diese Verfolgungsjagd ja net ausstehe. Ich gurk irgendwo dra, flieg sofort von meinem Bike runner und ja, dann darf ich den Scheiß wieder repariere und muss mich heile. Das is zu viel Kruscht uff emol. Ich find, das hätt ma übersichtlicher gestalte könne, weil ich komm bei sowas immer sehr schnell durchenanner. Bin immer relativ überfordert, wenn zu viel Sache uff emol sin. Ah, misslungene Bikejagd, Sie sind ein Arschloch, alles klar. Was gibt's, Captain? Noch einmal. Der Colonel will Sie sehen. Er ist in seinen Gemächern in der Arche. Ja, in seine Gemächer, der edle Herr. Wenn Sie vom Hauptcamp aus reingehen, müssen Sie hinter dem ersten Lagerbereich nach links. Da. Okay, wissen Sie, was er will? Nee. Irgendwas mit einem Dienstplan. Lassen Sie ihn nicht warten, Corporal. Hör auf, an der Leiche rumzugucke. Nein, Sir. Ihr Name fiel bei einem wichtigen Projekt. Bleiben Sie sauber, dann werden Sie demnächst vielleicht befördert. Pff, das is schon längst überfällig. Kouri, Ende. Also ganz ohne Scheiß, dass Wichtiges Projekt? Was für ein Projekt? Dass Deek befördert wird, is längst überfällig. Captain Kouri sagt, er sei einer der besten Fahrer. Oh, das ganze Gebabbel wieder. Wenn er Sie abhängt, werden Sie ihn nicht mehr einholen. Ja, aber wie gesagt, Deeks Beförderung is meiner Meinung nach längst überfällig. Ja, das werden wir dann sehen. St. John, Ende. So viel, wie der Typ gemacht hat. Colonel, ich hab ihn gefunden. So, jetzt noch einmal. Na, komm schon! Du willst es mir schwer machen, ha? Scheißkerl! Oh, Alter, wenn's schon so anfängt, weescht. Okay, weg mit dir, Freaker. Ich find's so schon schwierig genug zu fahre. Und dann noch der ganze Kruscht dazu. Und wie gesagt, ihr wisst, wie ich fahr. Komm schon. Ich krieg dich! Die Gosch, Schorsch. Nein! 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 Okay, Deek, du weißt, wie's geht. Schieß auf die Reifen, die Reifen! Boah, was e Drecksau. Der hat aber nimmi viel. Boah, Alter. Schnell hinnerher. Erwischt! Hab ich ihn. Oh Gott! Säckel. Pff. Das war e bissel viel. Ich bin froh, dass ich's im Easy-Mod gespielt hab. Gott, was en Typ. Na, wie geht's dir, Kumpel? Ein ganz schön chaotischer Tag für dich. Genau nach deinem Geschmack. Du kriegst mich nicht lebend. Weißt du, das hab ich doch schon. Wobei mir das eigentlich ziemlich egal ist. Gottverdammte Anarchisten. Der Anarchistenspion, yo. Wizard Island 1800 Vertraue. Kopfgeldjäger zu 93 Prozent. Colonel, ich hab ihn. Ich übertrage jetzt die Koordinaten. Gute Arbeit, Corporal. Oh, da muss ich aber kräftig nochmal repariere. Lass mich nicht zurück! Funktioniert. Lass mich nicht hier! Acht Schrott nochmal ausgebe davor. Ja, der darf jetzt jammern, so viel er will, das is mir ziemlich egal. Und als nächstes machen mir dann, was is das? Schutz für die Schwachen. Machen mer doch einfach Diamond Lake. Nee. Nee. Nee, machen mer zuerst Community College. Machen mer zuerst die MP3-Geschichte. Gehen dann zu de Schierlinge, dann de Schutz für die Schwache und dann zum Schluss die Colonel Garrett-Sache und dann erscht die O'Brien ganz am Ende. Ich denk, das is en sinnvoller Ablauf. Und ich mag jetzt, wie gesagt, erscht emol ach die O'Brien-Sache bis zum Schluss aufhebe. Das is halt jetzt auf'm Weg, was net mitgenumme wird von uns, aber So what? Fahre zur Position. Bissel könne mer aa noch. Weaver, ich bin hier. St. John. Okay, Mann. Hey, ich war in einem Zelt untergebracht, einer, wie heißt das Ding noch? So einer Nissenhütte. Sie stand direkt in der Mitte des Camps. Okay, was kannst du mir noch erzählen? Ich meine, die sehen alle gleich aus. Warte, warte, warte. Ja, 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 ja. Sie standen neben so einem Fahnenmast und da wehte unsere Flagge. Oh, wie patriotisch. Okay, gut, ich seh mal nach. St. John, Ende. Gut, da hab ich mir jetzt nochmal Kruscht besorgt. Mir hän wieder Munition. Wir müssen allerdings noch, Quatsch. Das will ich doch eigentlich hier, dieses... Geh weg. Als ob ich jetzt do hie wollt. Ich will eigentlich diese Weaver-Mission mache. Fahnemascht. Das is doch hier, ne? Ja. Das is doch hier beim Footballstadion, ne? Misst mer eigentlich hier hie, ne? Irgende Hütte. Fahnemascht und Scheiß. Ja, er hat's nicht so mit Musik. Hier, das muss es sein. Genau. Und do tät ich jetzt einfach mal sage, ihr liebe Leit, wir sehn uns iwwermorje wieder zu Let's Play Days Gone uff Pälzisch, wo mer dann noch en MP3-Player suchen, de Schierling sammeln und vielleicht noch Schutz für die Schwache hiekriegen. Machen's gut, bis dohie. Eiern Yankee.